Saya bersama keluarga diberi kesempatan dan izin oleh Allah Subhanahu wa taala bisa berziarah ke sahabat kami tercinta, kawan seperjuangan almarhum Al-Habib Abdurrahman bin Husain Bahlega As-Saggaf rahimahullahu rahmatal abrar. Perlu kita ketahui bahwa almarhum semasa hidupnya menghabiskan semua umurnya untuk dakwah. Beliau adalah seorang dai, seorang pendakwah. Dan pada saat yang sama beliau juga seorang muhtasib, seorang yang amir bil ma'ruf wan nahi 'anil munkar. Jadi beliau seorang muhtasib yang selalu ikut serta dalam perjuangan penegakan hizbah. Hizbah itu amar ma'ruf nahi munkar. Dan juga beliau seorang mujahid, yaitu qaulan wa fi'lan. Jadi semasa hidup beliau dulu, beliau salah satu sahabat saya yang sangat setia. Dan setiap saya turun ke Jawa Timur sampai ke Madura sana, beliau selalu dengan setia walaupun dalam keadaan sakit, menemani, mendampingi dari awal datang sampai kami pulang. Saya bersama beliau mampir ke tempat Sultanul Ulama, yaitu Habib Salim Asy-Syatiri. Kami bincang di sana lebih dari 3 jam di Madinah di tempat Habib Salim Asy-Syatiri. Kami bincang dengan segala macam perbincangan. Ternyata itu pertemuan terakhir kami bertiga. Saya mau ceritakan terlalu banyak kebaikan-kebaikan yang dilakukan oleh Habib Abdurrahman bin Husain As-Saggaf. Tapi satu yang tidak pernah saya lupakan, beliaulah yang membangun silaturahim saya dengan hampir semua ulama di Jawa Timur dan Madura. Mahat yang dibangun oleh beliau dan ayahandanya Habib Husain ini bisa menjadi mahat yang makmuran, munawwaran, thayyiban, mubarakan. Amin ya rabbal alamin. Wal habib rizq Islamic Brotherhood Television. وجدواكم سلام الله يا سلام من الرحمن يرشد فاحبنا وأعطونا عطاياكم هداياكم سلام الله يا سلام من الرحمن يرشد لا خيبتم وحاشاكم وحاشاكم سلام الله يا سلام من الرحمن يرشدكم سعدنا إذ أتيناكم وفزنا حين زرناكم سلام الله يا سلام من الرحمن يرشدكم فقوموا واشفعوا فينا إلى الرحمن مولاكم سلام الله يا سلام من الرحمن يرشدكم عسى نعطى عسى نعطى مزايا من مزاياكم سلام الله يا سلام من الرحمن يرشدكم عسى نضرى عسى رحمة تغشانا وتغشاكم سلام الله يا سادة من الرحمن يرشدكم سلام الله حياكم وعين الله ترعاكم سلام الله يا سادة من الرحمن يرشدكم وصلى الله مولانا وسلم ما أتيناكم سلام الله يا سادة من الرحمن يرشدكم على المختار شافعنا ومنقذنا وإياكم سلام الله يا سادة من الرحمن يرشدكم. الفاتحة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم إلى أرواح من اجتمعنا هنا بسببهم وخصوصا صاحب هذه التربة الحبيب عبد الرحمن بن حسين السقاف بحليقة ومن حوله من أهل القبور. الله سبحانه وتعالى غشاهم برحمة ومغفرة وأن يجعل قبورهم روضة من رياض الجنة وأن يدخلهم جميعا جنته جنتين بحق سيد المرسلين بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الفاتحة وقراءة الياسين وتحليل الكتاب قراءة هذا إلى الحبيب عبد الرحمن بن حسن من سكاف ومن حوله ومن في التربة الشريفة على حديثه كل صالح ولا من وأسلف النصالح بالسر الفاتحة وياسين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم وهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فضلني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي جعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نغرقهم
فأخذتهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ونطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أحد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكس في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. فلا يهزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. أولم يرى الإنسان أنا خلقناهم من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشاها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لا إله إلا الله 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 لا
إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله إله إلا الله لا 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 إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله نستغفر الله العظيم ونتوب إليه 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد
الفاتحة وآيات الكرسي وثلاثة من قل هو الله أحد والمعوذتين لا روح من اجتمعناها هنا بسببهم. الفاتحة ثابكم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء واسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا ولك الحمد كما ينبغي لجلالك والكريم من عظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت لنفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين وصلي وسلم على سيدنا محمد في المرسلين وصلي وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصلي وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم أعطي بمحض فضلك وجود كرامك ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم وما قلنا من قول لا إله إلا الله وما سبحنا من قول سبحان الله بحمده وما صلينا ولا حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم في هذا المجلس المبارك هدية منا وصلة ورحمة منا نازلة وبركة شاملة نقدم ثواب ذلك إلى حضرة سيدنا وحبيبنا شفينا وقرة أعيننا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم ثم إلى أرواح آبائي شيخي وإخواني من الأنبياء والمرسلين ولكل منهم والصحابة أجمعين خصوصا خلفاء الراشدين سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح أزواج رسول الله الطاهرات أمهات المؤمنين سيدتنا خديجة الكبرى وعائشة الرضا وخصوصا سيدتنا فاطمة الزهراء وولديها الحسن والحسين ثم إلى رسولنا علي زين العابدين وسيدنا محمد الباقر وسيدنا جعفر الصادق وسيدنا موسى الكاظم وسيدنا علي العريدي وسيدنا محمد النقي وسيدنا عيسى الرومي ثم إلى أرواح الأئمة الأربعة المجتهدين ثم خصوصا إلى رسولنا الإمام وحجر الله محمد بن عيسى والحبيب عبيد الله بن أحمد وسيدنا الأستاذ الأعظم الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وسيدنا محمد بن علي مولى الدويله وابن المقدم الثاني الشيخ عبد الرحمن محمد السقاف والحبيب عبد الله بن أبي بكر العيدروس وابن الحبيب أبي بكر بن عبد الله العيدروس العدني وسيدنا الإمام فخر اللجوء الشيخ بكر بن سالم مولى عناد وأخي عقل بن سالم ثم إلى رؤوس سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني والحبيب أحمد محمد الحبيب صاحب الشعب
والحبيب عبد الرحمن محمد مولى الجفري مولى العرشه والحبيب يوسف بن عبد الحسني ثم إلى روي قد بالأنفاس وعلي بن إبراس العمر بن عبد الرحمن العطاس الشيخ علي بن عبد الهبارس والحبيب علي بن حسن العطاس ثم إلى روي زين الإمام قد بالإرشاد وغوث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علي بن محمد الحداد وزين الإمام العارف بالله قد بالحبيب أبي بكر بن عبد الله العطاس والحبيب علي بن محمد الحبشي صاحب المولد والحبيب أبو بكر بن محمد بن عمر السقاف قرسك والحبيب حسين بن أبي بكر العدرس الأربتان والحبيب عبد الله بن محسن العطاس بقر والحبيب علي بن عبد الرحمن الحبشي قويتان والحبيب علي بن حسين العطاس والحبيب سالم بن حمد بن جندان ومشايخهم ووالدهم وتلامذتهم وأولادهم وجميع ساداتنا العبي علي وصولهم وفروعهم والمنتسبين إليهم خاصة ثم إلى روي كافة أولياء الكون أجمعين أينما كانوا وكانت أرواحهم ثم إلى روح من اجتمع هنا من أجلك وسبي خصوص إلى روحي سيد الجناح حسين بن علي سقف أهلك وسلم روحي سيد الأم الحي علي بن محسن سقف أهلك وروحي سيد الولد مربي روحي وجسناحي عبد الرحمن بن حسن سقف أهلك وروحي أمامي وعماتي وخالاتي وجداتي وأجدادي وأهل تربة خاصة وصولهم وفروعهم والمنتسبين إليهم أجمعين ثم إلى أرواح والدينا والدكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين ما أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم واجعله نورا يسعى ويتلألأ بين أيديهم واجعله حجابا لهم من النار وسترا لهم من النار واشتراء لهم من النار وبلغهم به من الفردوس على منازلها واكتب لهم به من الثواب أجزالا وأوفارا وثقل به موازينهم من الحسنات واغفر لهم به جميع الذنوب والسيئات وارفعهم به عندك إلى أعلى الدرجات واخلفهم في أولادهم ومن انتسب إليهم بالخلافة والحسنة والعقب الصالح اللهم أدخل في كبورهم الروح والريحان والفسحة والأمان والعفو والرضوان يا حنان يا منان يا من إذا سئل أعطى وإذا استعين أعان اللهم ارحم تضرعنا واجبر انكسارنا واقبل دعاءنا واختم بالصالحات أعمالنا وعمرنا وعلى الإيمان والإسلام جميعا توفنا وأنت راض عنا ولا تحيينا اللهم في غفلة ولا تأخذنا على غرة واجعل آخر كلامنا من الدنيا عند انتهاء آجالنا قولا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أحينا عليها يا حي ومتنا عليها يا مميت وابعثنا عليها يا باعث وانفعنا وارفعنا بها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بالقلب السليم ربنا اغفر لنا والإخوان الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومواله سيادة الحبائب الشرفاء وسعادة العلماء الفضلاء وجميع الحاضرين الأحباء الأعزاء رحمكم الله في هذه الأيام الشوالية لا أنسى أن أهنئكم جميعا بعيد سعيد وعيد مبارك جعل الله وإياكم من العائدين والفائزين وكل عام وأنتم بخير تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال آمين يا رب العالمين. Alhamdulillah pada kesempatan hari yang berbahagia ini saya bersama keluarga diberi kesempatan dan izin oleh Allah Subhanahu wa taala bisa berziarah ke sahabat kami tercinta, kawan seperjuangan almarhum Al-Habib Abdurrahman bin Husain Bahlega As-Saggaf rahimahullahu rahmatal abrar, dan bisa bersilaturahim ke pondok pesantren Ihya Us-Sunnah sehingga bisa bersilaturahim kepada keluarga daripada almarhum. Perlu kita ketahui bahwa almarhum semasa hidupnya menghabiskan semua umurnya untuk dakwah.
Beliau adalah seorang da'i, seorang pendakwah. Dan pada saat yang sama beliau juga seorang muhtasib, seorang yang amir bil ma'ruf wan nahi anil munkar. Jadi beliau seorang muhtasib yang selalu ikut serta dalam perjuangan penegakan hizbah. Hizbah itu amar ma'ruf nahi munkar. Dan juga beliau seorang mujahid, yaitu kaulan wa fi'lan. Jadi semasa hidup beliau dulu, beliau salah satu sahabat saya yang sangat setia. Dan setiap saya turun ke Jawa Timur sampai ke Madura sana, beliau selalu dengan setia walaupun dalam keadaan sakit, menemani, mendampingi dari awal datang sampai kami pulang. Jadi luar biasa. Kemudian perlu diketahui bahwa Habib Abdurrahman bin Husain As-Saggaf, semenjak berdirinya Front Pembela Islam, beliau adalah Imam FPI Jawa Timur sampai akhir hayatnya. Sampai akhir hayatnya beliau adalah Imam FPI Jawa Timur. Ya akhir Habib, ya akhir Sayyid, ya akhir Sahib. Jadi beliau sebaik-baiknya kawan seperjuangan, sebaik-baiknya Sayyid Habib yang saya kenal, yang perjuangannya luar biasa. Bahkan pada saat terjadi tsunami di Aceh, beliau bawa rombongan santri dan warga Pasuruan, tidak kurang dari 40 orang. Beliau bawa berangkat ke Aceh mendampingi saya, untuk apa? Untuk membantu para korban tsunami. Jadi santri-santri beliau ini, kalau ba'da subuh atau ba'da asar, itu sama-sama kita baca qasidah, karena beliau juga seorang munsyid yang luar biasa indah merdu suaranya. Tapi dari pagi, setelah sarapan, semua santri ikut mengevakuasi mayat. Jadi saat itu saya bersama Habib Abdurrahman bin Husain As-Saggaf dan kawan-kawan yang lain selama 4 bulan di Aceh, alhamdulillah dengan izin Allah kami berhasil mengevakuasi tidak kurang dari 100.000 mayat. 100.000 mayat, dan banyak masyarakat Pasuruan diajak oleh Habib Abdurrahman ikut membantu di sana, khususnya masyarakat yang punya keahlian tukang batunya, tukang kayunya, kemudian juga beberapa keahlian yang lain, tukang buat sumurnya. Nah, beliau yang mengerahkan itu semua sehingga perkampungan-perkampungan di Aceh yang tadinya orang Aceh udah takut kembali ke kampungnya, maka masyarakat Pasuruan, para santri dan warga yang dibawa oleh Habib Abdurrahman ini yang berjasa menghidupkan kembali dari kampung ke kampung. Karena setiap kampung sumurnya sudah penuh dengan lumpur, penuh dengan mayat, nggak ada yang berani pulang ke kampungnya ya akhwat. Nah, sumur-sumur itu kita bersihkan, kita sterilkan lagi, mayat-mayatnya semua kita bawa ke pemakaman umum. Masjid-masjid yang rusak kita perbaiki, rumah-rumah yang rusak kita perbaiki, kemudian semua satu perkampungan lumpur dan lain sebagainya kita bersihkan sampai masyarakat Aceh berani pulang kembali ke rumahnya masing-masing. Ini salah satu jasa besar daripada Habib Abdurrahman bin Husain As-Saggaf. Nabi mengatakan dalam hadisnya, uzkuru mahasina mautakum, sebutkan, ceritakan kebaikan orang-orang yang sudah meninggal di antara kamu sekalian. Dan Habib Abdurrahman bin Husain As-Saggaf ini juga nggak pernah takut untuk menegakkan amar ma'ruf nahi munkar. Beliau nggak peduli ya kawan, mau itu Habib, mau itu kiai, mau itu profesor doktor, mau itu gus, mau itu siapapun, kalau melenceng dari syariat, beliau berdiri tegak untuk mengkoreksinya ya kawan. Jadi beliau seorang yang alhamdulillah istiqomah di dalam perjuangannya. Dan sebelum beliau meninggal dunia, beliau sempat melaksanakan ibadah umrah, berangkat ke sana, bertemu dengan saya, mampir ke rumah saya karena saat itu saya masih hijrah ada di Mekah. Kami jalan-jalan berdua ke sana kemari, mampir ke ulama-ulama besar yang ada di Mekah dan Madinah, termasuk sebelum beliau pulang, saya bersama beliau mampir ke tempat Sultanul Ulama, yaitu Habib Salim Asy-Syatiri. Kami bincang di sana lebih dari 3 jam di Madinah, di tempat Habib Salim Asy-Syatiri. Kami bincang dengan segala macam perbincangan. Ternyata itu pertemuan terakhir kami bertiga. Enggak lama, 2 minggu setelah itu Habib Salim Asy-Syatiri meninggal dunia.
Kemudian Habib Abdurrahman juga pulang ke Indonesia. Hanya beberapa bulan kemudian juga akhirnya meninggal dunia. Itu pertemuan terakhir antara saya dengan guru kami tercinta Habib Salim Asy-Syatiri dan sahabat kami tercinta Habib Abdurrahman bin Husain As-Saggaf. Nah, jadi sekali lagi, kalau saya mau ceritakan terlalu banyak kebaikan-kebaikan yang dilakukan oleh Habib Abdurrahman bin Husain As-Saggaf. Tapi satu yang tidak pernah saya lupakan, beliaulah yang membangun silaturahim saya dengan hampir semua ulama di Jawa Timur dan Madura. Saya nggak kenal ulama di Madura, saya nggak kenal ulama di Jawa Timur, saya nggak kenal habaib di Madura, di Jawa Timur. Habib Abdurrahman ini yang bawa saya ke rumah para habaib, ke rumah kiai, ke rumah ustadz, dari pesantren ke pesantren di seluruh Madura dan di seluruh Jawa Timur. Nah, jadi memang Habib Abdurrahman ini suka membuka pintu silaturahim, termasuk beberapa kali membawa saya ke Sidagiri, saudara. Jadi Habib Abdurrahman sekali lagi terlalu banyak kebaikannya untuk saya sebut-sebutkan. Mudah-mudahan apa yang sudah beliau lakukan dalam perjuangannya menjadi catatan kebaikan di sisi Allah dan menjadi penyebab turunnya rahmat dan maghfirah dan menjadi penyebab agar beliau masuk ke dalam surganya. Amin ya rabbal alamin. Dan kita harapkan anak-anak yang ditinggalkan oleh Habib Abdurrahman As-Saggaf, saudara, di sana ada Ahmad, ada Umar, ada Abdullah, siapa lagi? Bagir, saudara. Nah, kita berharap putra maupun putri yang ditinggalkan oleh Habib Abdurrahman bin Husain As-Saggaf bisa melanjutkan perjuangan ayahanda yang tercinta. Ayahanda mereka ini seorang pejuang, seorang dai, lanjutkan dakwahnya. Seorang muhtasib, lanjutkan hisbahnya. Seorang mujahid, lanjutkan jihadnya. Li'ila kalimatillahi subhanahu wa ta'ala, yang semata-mata hanya untuk ibtigha'a mardatillahi subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Nah, ini yang perlu saya sampaikan. Sebagai tambahan, Habib Abdurrahman bin Husain As-Saggaf ini termasuk yang gurunya lengkap, ya ikhwan. Jadi kalau kita lihat ada di Indonesia ini jamaah murid-murid dari Abuya Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki, Habib Abdurrahman juga murid Abuya Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki. Kalau di Indonesia banyak murid-murid dari Habib Salim Syatiri, ternyata Habib Abdurrahman bin Husain As-Saggaf juga belajar kepada Habib Hasan Syatiri dan Habib Salim Syatiri. Kemudian kalau di Indonesia ini banyak murid-murid Habib Zain bin Ibrahim bin Smith dan Habib Umar bin Hafiz, ya ikhwan. Ternyata dulu Habib Abdurrahman bin Husain As-Saggaf ini belajar di Baydha, saudara. Baydha itu di Yaman sebelah utara. Ya, belajar di Baydha di Habib Muhammad Al-Haddad. Nah, Habib Muhammad Al-Haddad itu adalah mertua dari Habib Zain bin Ibrahim bin Smith dan juga sekaligus mertua dari Habib Umar bin Hafiz, ya ikhwan. Nah, di sanalah Habib Abdurrahman bin Husain As-Saggaf ketemu Habib Zain bin Smith dan ketemu Habib Umar, yaitu bin Hafiz, ya ikhwan. Sama-sama belajar kepada Habib Muhammad Al-Haddad. Habib Zain belajar kepada Habib Muhammad Al-Haddad, Habib Umar bin Hafiz belajar kepada Habib Muhammad Al-Haddad, dan Habib Abdurrahman juga belajar kepada Habib Muhammad Al-Haddad. Tapi karena Habib Zain senior, Habib Umar juga senior, sementara Habib Abdurrahman ini yang datang dari Indonesia ikut menimba ilmu juga. Sesama murid dari Habib Muhammad Al-Haddad, beliau juga menimba ilmu kepada Habib Zain bin Ibrahim dan menimba ilmu juga kepada Habib Umar bin Hafiz. Jadi artinya semua yang saya sebutkan tadi adalah guru-guru dan sahabat daripada Habib Abdurrahman bin Husain As-Saggaf. Jadi beliau ini kemana-mana masuk. Oh, di Indonesia ada Sofwa, kumpulan daripada alumni Abuya Sayyid Muhammad Al-Maliki, beliau masuk. Oh, di Indonesia ada Majelis Muwasalah, kumpulan daripada murid Habib Umar bin Hafiz, beliau juga masuk, ya ikhwan. Oh, di Indonesia ada kumpulan alumni Rubat Tarim, ya ikhwan, beliau juga masuk. Nah, jadi beliau masuk kemana-mana. Nah, kenapa? Karena memang beliau semasa mudanya cinta ilmu. Belajar ke Mekah, belajar ke Madinah, belajar ke Yaman, belajar ke Tarim, belajar ke Baydha, belajar ke berbagai tempat. Jadi luar biasa sanad beliau kepada guru-gurunya muttasil. Mudah-mudahan ini bisa dilanjutkan oleh putra dan putrinya. Amin ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan mahat yang dibangun oleh beliau dan ayahandanya Habib Husain, ya ikhwan, ini bisa menjadi mahat yang ma'muran, munawwaran, tayyiban, mubarakan. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa likulli niyatin salihah ala Allah subhanahu wa ta'ala an
ينزل علينا وعلى صاحب هذا المقام ومن حوله من أهل القبور رحمته مغفرته وبركاته ونصرته بسر الفاتحة. اللهم بأنوار الفاتحة وأسرار الفاتحة بحق من أنزلت على سورة الفاتحة حبيبك نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اللهم أنزل علينا وعلى الحبيب عبد الرحمن بن حسين السقاف وعلى من حوله من أهل القبور من والديه وجماعة وأصحابه. اللهم أنزل علينا وعليهم جميعا رحمتك ومغفرتك وبركاتك ونصرتك يا خير الناصرين. اللهم اغفر لهم مغفرة جامعة وارحمهم رحمة واسعة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. اللهم ربنا تقبل منهم جميع صالحاتهم وتجاوز عنهم جميع سيئاتهم وتمم تقصيرهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلهم من أهل الخير واجمعهم مع جميع أهل الخير وابعثهم في زمرة أهل الخير وأنزل عليهم في قبورهم كل خير بحق إمام أهل الخير يا صاحب كل خير ويا متفضلا بكل خير ويا معطيا لكل خير. تقبل دعاءنا يا رب الخير برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا وأولادنا وإخواننا وأصحابنا ومشايخنا ومعلمينا وجميع أهل بيتنا ذوي الحقوق علينا ولمن أحاطت به صفقة قلوبنا وجدرة بيوتنا من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا إذا سرنا من أصحاب القبور. اللهم ارحمنا إذا سرنا من أصحاب القبور. اللهم ارحمنا إذا سرنا من أصحاب القبور. اللهم ارحمنا بترك المعاصي كلها أبدا أبدا ما أبقيتنا واجعلنا من الصالحين واجعلنا من الصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم فتقبل يا كريم يا بن هادي الحبشي. قل يا عظيم أنت العظيم قد همنا هم عظيم وكل هم من همنا يهون باسمك يا عظيم. قل يا عظيم أنت العظيم قد همنا هم عظيم وكل هم من همنا يهون باسمك يا عظيم. يا ربنا بسورة الفاتحة وبالرجال رجال الصالحة يا ربنا بسورة الفاتحة وبالرجال رجال الصالحة اجعل أمورنا ناجحة نحن وكل
كل المسلمين قل يا عظيم أنت العظيم قد همنا هم عظيم وكل هم همنا يهون باسمك يا عظيم يا ربنا بسورة البقرة وبالرجال رجال العشرة يا ربنا بسورة البقرة وبالرجال رجال العشرة اجعل أمورنا ميسرة نحن كل المسلمين قل يا عظيم أنت العظيم قال همنا هم عظيم وكل هم همنا يهون باسمك يا عظيم يا ربنا بسورة المائدة وبالرجال رجال الساجدة يا ربنا بسورة المائدة وبالرجال رجال الساجدة اجعل أمورنا فائدة نحن وكل المسلمين قل يا عظيم أنت العظيم قال همنا هم عظيم وكل من همنا يهون باسمك يا عظيم. Sallu ala Nabi. Baik ya ikhwan, itu yang bisa saya sampaikan. Kenapa barusan saya sama-sama mengajak semua baca qasidah Qul Ya Azim. Dulu semasa hidupnya Habib Abdurrahman bin Husain As-Saqqaf, sebagaimana kita ketahui, beliau juga munsyid. Beliau sering baca qasidah-qasidah puja-puji untuk Allah dan untuk Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, setiap beliau mendampingi saya jalan kemana saja, beliau selalu menghibur saya dengan aneka ragam qasidah. Dan kalau beliau tahu saya lagi sumpek, saudara, lagi jenuh, lagi capek, atau dalam kondisi lagi risau, galau, beliau hibur saya dengan aneka ragam qasidah, termasuk salah satunya adalah Qul Ya Azim. Qul Ya Azim, katakanlah oleh kamu, Ya Azim, wahai yang maha agung. Antal Azim, engkau ya Allah azim, maha agung. Hammana hammun azim, telah datang kepadaku kegalauan yang luar biasa, kerisauan yang begitu besar. Tapi jangan lupa, wa kullu hammin,
setiap kegalauan hammana yang menimpa kita semua, yahun bismika ya azim, akan menjadi mudah, enteng, ringan dengan namamu wahai yang maha agung. Jadi memang qasidah ini sering beliau bawakan untuk menghibur kegalauan, untuk menghibur kerisauan saudara. Jadi memang luar biasa faidahnya. Nah, itu saja yang bisa saya sampaikan. Sekali lagi, mudah-mudahan kumpulnya kita di Turbah hari ini menjadi penyebab turunnya rahmat dan barakah untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Jadi kenapa baru hari ini saya bisa kemari saudara? Karena baru hari ini saya dapat izin ke Jawa Timur ini, dan itu pun hanya ke beberapa tempat. Jadi saya minta maaf kepada yang lain, para sahabat saya dari habaib masyaikh, saya tidak bisa mendatangi rumah ke rumah untuk ziarah pada kesempatan ini. Jadi saya ke Jawa Timur ini dengan izin, bukan tidak dengan izin. Dalam pantauan, diawasi, hanya beberapa titik yang boleh saya datangi, termasuk titik ini. Ini pun baru kemarin saya dapat izinnya. Nah, jadi karena itu sekali lagi saya punya acara keluarga di Jawa Timur ini, ingin menikahkan saya punya keponakan, jadi diberikan izin. Nah, jadi itu saja yang bisa saya sampaikan. Saya minta maaf kalau beberapa sahabat, beberapa kawan, beberapa teman saya tidak bisa keliling. Saya tidak bisa juga ceramah, hadir di majelis taklim dan lain sebagainya. Tapi khusus untuk ziarah ini, untuk Habib Abdurrahman bin Husain As-Saggaf, sahabat saya yang sangat setia dalam perjuangan, saya khususkan untuk bisa hadir tempat ini. Sekaligus memang di Pasuruan ini saudara, saya akan mengajukan lamaran sekaligus pernikahan untuk saya punya keponakan. Itu saja yang bisa saya sampaikan. Terima kasih. Selanjutnya silakan salah satu daripada putra Habib Abdurrahman bin Husain As-Saggaf untuk bisa memberikan pesan kesannya, sekaligus mereka ingin mempersembahkan sebuah qasidah dan untuk menutup acara kita ini. Mudah-mudahan Allah memberkahi kita semua. Hadani Allah wa iyyakum ila siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, betul. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya dhaifana law zultana lawajadtana nahnu ad-duyufu wa anta rabbul manzili. Nazaltum fi manazilina fazadat bikum syarafan tadha'afa bin nuzuli. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ya naslataha wal batuli. Segala kemuliaan, segala rasa syukur tak bisa diuraikan dengan kata-kata, karena flashback, memorial, mengingat daripada almarhum, tatkala melihat sahabat-sahabatnya teringat almarhum. Wabil khusus aku bidzikri Sayyidil Walid Habib Muhammad Rizq. Mudah-mudahan beliau diberikan sehat walafiat, panjang umur, dijaga oleh Allah, dimenangkan perjuangannya. Waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Almarhum Zaidil Balid tatkala itu mengatakan kepada Al-Fakir tanya, apa beda Madrasah Hadramut dengan manhajnya Habib Rizq? Al-Walid marah, wajahnya memerah. Laulal agtab. Al-Walid mengatakan laulal agtab. Abi nggak ikut ya. Abi mele sama guru. Abi mele orang yang Abi ikuti. Laulal agtab. Syuf laulal agtab katanya. Kemudian beliau diberikan sehat walafiat, panjang umur, penuh taat, dimenangkan perjuangannya, diberkahi dalam setiap langkah perjuangannya. Dan kita semuanya mudah-mudahan juga setia mengikuti beliau. Kalau kita tidak bisa mendukung, minimal kita diam. Seperti yang kita katakan oleh Al-Habib Rizq, alhamdulillah tahaddusan bin ni'mah. Kita mengenal berbagai macam model daripada para alim ulama. Kita duduk semuanya, mau para mujahid, mau para sufi, mau para khutbah, fuqaha. Walhamdulillah wa syukrulillah,
Tidak ada remang-remang bagi kita, tidak ada abu-abu bagi kita. Dan apa yang dipilih sama almarhum Sayyidul Walid ini setelah betul-betul filter yang luar biasa dan bukan sembarangan. Dan seperti yang Habib Muhammad Rizik Syihab mengatakan, dia orang yang istiqomah. Qul amantu billah tsumastaqim, betul-betul istiqomah qaulan wa fi'lan. Kita saksikan sendiri. Wabil khusus kita anaknya secara biologis mulai kecil kumpul sama berbagai macam ulama, dan terutama dengan Habib Muhammad Rizik Syihab kita kenal mulai kecil, dan dengan berbagai macam guru pun kita juga kenal. Dan luar biasa perjuangan pengorbanan yang dirasakan sama Habib Muhammad Rizik Syihab sedikit dirasakan oleh marhum, dan kita juga merasakan, dan tidak ada ujung jari daripada perjuangan kita dengan dibandingkan dengan Habib Muhammad Rizik Syihab. Mudah-mudahan beliau dikasihkan oleh Allah kekuatan, diberikan penjagaan, pertolongan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan dimenangkan oleh Allah, karena perjuangan itu bukan menang-menangan tapi istiqomah, seperti yang sering dikatakan Habib Rizik Syihab. Yang penting istiqomah, wa alla istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an hadaqa. Kalau kita istiqomah sungguh-sungguh nanti mendapatkan daripada buahnya yang tidak ada lelah, letih, capek, bahkan ila abad, ila ma la nihayah, selama-lamanya. Karena almarhum sering mengatakan di dunia tidak ada istirahat, di akhirat nanti istirahat, berkumpul ma'an nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin. Alhamdulillah wa syukrulillah. Dan kita juga mendoakan beliau Al-Habib Muhammad Rizik Syihab yang juga baru saja melangsungkan daripada pernikahannya. Al-Fakir teringat sekali canda-candanya sama almarhum Sayyidul Walid, di mana almarhum adalah orang yang juga bukan monogami tapi berpoligami. Sama Habib Muhammad Rizik Syihab selalu bercanda sama beliau. Dari dulu beliau mengatakan kalau sudah berdapat Sayyidah Khadijah nggak butuh Sayyidah Aisyah, kata Habib Rizik. Tapi kalau kata almarhum, insyaallah semuanya menjadi berkah, kata beliau. Insyaallah semuanya menjadi berkah, dan kita doakan mudah-mudahan beliau Al-Habib Muhammad Rizik Syihab diberi keberkahan daripada pernikahannya, dan mudah-mudahan mempunyai anak keturunan, dan mudah-mudahan mendapatkan daripada anak keturunan yang rijal, yang laki, insyaallah menjadi sulalah dhahabiyah yang bisa meneruskan perjuangannya beliau. Amin ya rabbal alamin. Kurang lebihnya kita daripada sahibul bait, sahibul hajah Habib memohon maaf yang sebanyak-banyaknya, yang setinggi-tingginya, karena banyak sekali kekurangan kita, tidak bisa maksimal seperti almarhum, terutama basamah ya, terutama senyuman, keindahan yang dilihatkan oleh almarhum kita tidak miliki, yang didapatkan oleh beliau kepada sahabat tercintanya yaitu Al-Habib Muhammad Rizik Syihab. Kita doakan mudah-mudahan beliau senantiasa selalu dijaga oleh Allah, diberikan pertolongan oleh Allah Subhanahu wa taala fid dini wad dunya wal akhirah, dan kita selalu bersama dengan beliau. Dan insyaallah walaupun kita tidak masuk dalam struktur kepengurusan, wasabiquna sabiqun ulaikal muqarrabun, insyaallah selalu bersama beliau dan selalu dekat bersama beliau, dan senantiasa selalu mensupport dakwah beliau. Minimal kita selalu mendoakan beliau agar supaya dimenangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kita baca qasidah bersama-sama daripada qasidah karangan Sayyidul Walid almarhum yang bertawassul kepada guru-gurunya dan juga Sadah Al-Ba'alawi dan juga Ahlul Bait, dan begitu pun juga disebutkan daripada beliau Al-Habib Muhammad Rizik Syihab, begitu pun juga Habib Taufik, daripada teman-teman sahabat-sahabatnya yang insyaallah semuanya adalah orang-orang soleh yang luar biasa. Insyaallah kita mengharap daripada keberkahannya dunia akhirat. Amin ya rabbal awadallah عيدنا في عوافي وهنا حقق الله المنى بالنبي سيدنا عود الله عيدنا في عوافي وهنا حقق الله المنى بالنبي سيدنا حقق الله المنى بالنبي سيدنا أود الله عيدنا في عوافي وهنا حقق الله المنى بالنبي سيدنا أود الله عيدنا في
عوافي وهنا حقق الله المنى بالنبي سيدنا حقق الله المنى بالنبي سيدنا بحق أهل الكساء أهل العلم النجباء نحيا عيش السعداء ومن النار عتقا نخص سيدنا علي مقتدى كل ولي به الكربة تنجلي والحوائج تنقضي به الكربة تنجلي والحوائج تنقضي وابن عيسى المهاجر جامع كل المفاخير يعطي الله الأواخر والأوائل تفاهير والفقيه المقدم في المصادر مقدم ثبت الله القدم وعافى ما تقدم ثبت الله القدم وعافى ما تقدم سقفنا معنا هو أبونا دخرنا فيأخذ بأيدينا وحاشا يخيبنا والذي بنا فاهم لا يحتاج المترجم بالحسنى تنهزم فخر الوجود بن سليم بالحسنى تنهزم فخر الوجود بن سليم والحداد للقلوب يحيي القلوب والجيوب يحيي الكؤوس والجيوب والمولى لنا يتوب ومن نور مستمد ولمن أتاه مات يديه يعطي المدد عبد القادر بن أحمد يديه يعطي المدد عبد القادر بن أحمد وأبو سالم شيخنا كافونا ملذنا به الله يرحمنا يعطينا كل المنى والحبيب رزق شهاب مدهر الحق في الخطاب مرعب الأعداء الذئاب كالأسد بين الكلاب مرعب الأعداء الذئاب كالأسد بين الكلاب والحبيب رزق شهاب مظهر الحق في الخطاب مرعب الأعداء الذئاب كالأسد بين الكلاب والحبيب رزق شهاب مظهر الحق في الخطاب مرعب الأعداء الذئاب كالأسد بين الكلاب مرعب الأعداء الذئاب كالأسد بين
بين الكلاب والتوفيق مع توفيق نعم الصاحب في الطريق أبو الأيتام الشفيق بالشكران يوفيك مع مجالس القرآن في ليالي رمضان كذا خدور الإخوان يمتاز بسروان كذا خدور الإخوان يمتاز بسروان والأبر عبد الرحمن بهم يرتجي الرضوان للأولاد والخلان والقرابة والجيران والفقير عبد الرحمن بهم يرتجي الرضوان للأولاد والخلان والقرابة والجيران للأولاد والحلان والقرابة والجيران ود الله عيدنا في عوافي وانا حقق الله المنى بالنبي سيدنا عود الله عيدنا في عوافي وانا حقق الله المنى بالنبي سيدنا حقق الله المنى بالنبي سيدنا. الله الله يا الله لنا يا رب صل على المختار طه الرسول الله الله لنا بالقبول يا رب صل على طه الرسول على فينا باب مولانا طرحنا الحمول راجين منه المواهب والرضا والقبول الله الله يا الله لنا يا رب صل على المختار رسول يا فارت يا خير معطي هب لنا كل سول واختم لنا منك بالحسنى نهار القفول الله يا الله لنا بالقبول يا رب صل على المختار رسول وهب لنا القرب منك واللقاء والوصول عسى نشاهدك في مرآة طه الرسول الله يا الله لنا بالقبول يا رب صل على المختار رسول يا رب
ربنا انظر إلينا واستمع ما نقول واقبل دعانا فإننا تحت بابك نزول. الله الله يا الله يا ربي صلي على المختار طه الرسول. نبغى كرامة بها تزكو جميع العقول. نسلك على صدق في سبل الرجال الفحول. الله الله يا الله لنا بالقبول. يا ربي صلي الرسول سبل التقى والهداية لا سبيل الفضول. يا الله طلبنا قيا من ليس ملكه يزول. الله يا الله لنا بالقبول. يا ربي صلي على المختار رسول. ثم الصلاة على المختار طه الرسول والآل والصحب ما داعي رجع بالقبول. الله يا الله لنا بالقبول. يا ربي صلي على المختار طه الرسول. السلام عليك السلام عليك الشريف. السلام عليك الإمام. السلام عليك الداعي. السلام عليك السلام عليك المجاهد. السلام عليك وعلى والديك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلوا على ما شاء الله جل وعلا الصالحين Tolong jangan tanaman semua ya. Biar capek.